Kuul. Kuulsite seda? Ma ju plekk oli see. Ah, või raisk. Kuulet, just on nii rahulik, mida peab jälle tuulema raisk. Ei, see ei ole tuul. Kuulsite? Ma tean, mis asja on. Ma tean, mis need lindid siin väljas tegelikult on. Siin nendes mägedes. Ei kunagi ammu. Üks alpinist kaduks. Keegi märganud, kuidas ta ära kadus. Ja ta uitab ringi. Siin ümbruses. Otsib matkajaid, et kätte maksta neile. Suurest vihast läks üleni mustaks. Siis kui sa kohtud temaga, suhtub üks asi. Siis ta vaatab sul otsa. Ja siis on kõik. Sest et tal ei ole enam nägu. Ha, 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 ha.